nta minota bambwiye ariko ndabwiriza ijambo rindimwo nirirangira ndicara. Bwana asifiwe. Haleluya. Turasoma mu gitabo c'Abami ba kabiri. Muradufasha gusoma ibice 5 umurongo wa 14. Yego. Aranditse ngo nuko aramanuka yibira muri Yorodani karindwi. Yego. Kuko uwo Imana yari yamutegetse. Yego. Uwo mwanya umubiri we urahinduka. Yego. Umwana muto arakumanuka. Amen. Bwana asifiwe. Niryo jambo tuganiraho umwanya muto. Teme nayihaye kumvira ijwi ry'Imana bikagutera gukira. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Turashorerana munyikirize nibwo menya ko turi kumwe. Bwana asifiwe. Amen. Iri jambo rero ni ijambo rya Namani umugaba w'i Siriya, ngo yari umutoni kuri shebuja kandi ngo w'umunyacubahiro, kuko ngo Uwiteka niwe yaheshaga ab'Isiriya kunesha. Ngo yari umugabo w'umunyamaboko w'intwari. Hari akantu Bibiliya izishiraho iravuga ngo ariko yari umubembe. Bwana asifiwe. Amen. Kubera ko ngo ab'Isiriya bajaga gutabara ngo bakarema imitwe y'ubunyazi, baja mu gihugu ca Isiraheli, ngo bagezeyo banyaga umwana muto w'umukobwa. Bwana asifiwe. Amen. Baramuzana bamugira umuja wa Mukanamani. Bwana asifiwe. Uwo mukobwa ngo ageze kwa Namani, agenzura Namani, aramureba cyane, abona bya bibembe bya Namani. Bibiliya ivuze ngo ariko yari umubembe. Yari umutoni kuri shebuja, yari umugabo w'intwari w'umunyamaboko. Bwana asifiwe. Ariko yari umubembe. Bwana asifiwe. Uwo mukobwa ngo amugenzuye yegera nyinabuja, ngo aramubwira ngo icampa databuja akaja ku muhanuzi i Samariya yabasha kumukiza ibi bibembe arwaye agahumanuka. Bwana asifiwe. Amen. Umugore wa Namani abyumvise aragenda abibwira umutware we. Namani nawe ngo amaze kubyumva aragenda ngo abitekerereza wa mwami, kuko yari yaramutonyeho. Arabimubwira, amubwira iby'umuja waturutse mu gihugu ca Isiraheli yamubwiye. Bwana asifiwe. Noneho ngo Namani amaze kubimubwira, umwami ngo aramubwira ngo ndagushigikiye, genda turebe ko uzakira bino bibembe. Aramubwira ati cyo ngufasha, ndakwandikira urwandiko urushira umwami w'Isiraheli, namara kurubona azabigufasha bakuvurukira ibibembe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Namani ngo aragenda aritegura, umwami yandika urwandiko rujana Namani Isiraheli ku muyobozi, ku mwami w'igihugu. Bwana asifiwe. Amen. Namani ngo aragenda ngo afata. Bwana asifiwe. Namani ngo aritegura aragenda ngo ajana urwo rwandiko, ngo ajana itaranto z'ifeza 10, ngo ajana n'ibice by'izahabu 6,000, ngo ajana n'imyenda 10 yo gukuranwa, kubera ko yari abemvye ngo yicaraga ahindura imyenda. Bwana asifiwe. Amen. Ashobora kuba yagaza yihishira yarabemze, yitwaza niyo myenda 10 yo gukuranwa. Aragenda ngo ajana rwa rwandiko ngo arugeza ku mwami w'Isiraheli. Ngo amaze kugerayo, umwami ngo arurebye abona Namani yatumwe kugira ngo abashe gukizwa ibibembe. Bwana asifiwe. Umwami ngo abirebye ngo amaze gusoma urwo rwandiko ngo ashishimura imyambaro ye,
ngo aravuga ati ariko ko kubona ngo umwami w'Isiriya nyohereze Namani ngo mbashe kumukiza ibibembe, nije Mana yica kandi ikabeshaho. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hari ijambo nasomye rivuga ngo abwira ngo abantu ngo nimubitekerezeho ngo uko ni ukunyendereza. Noneho icyo kinyarwanda gisa nk'ikinshanze. Bwana asifiwe. Nja gusoma mu ijambo ry'Imana, hari ukuntu risa nk'irisobanuyeho. Riravuga ngo ni ukumwiyenzaho. Bwana asifiwe. Aravuga ngo uyu mwami uku ni ukunyiyenzaho. Ntabwo bishoboka ko antumira Namani ngo akirire ibibembe hano. Bwana asifiwe. Uwo mwami nawe ashobora kuba nta mwuka wari umurimo. Amen. Umukozi w'Imana Elisa ngo abyumvise biramubabaza cyane, ngo atangazwa n'ukuntu umwami yumvise icyo kintu, ngo ashishimura imyambaro ye, ngo aravuga ngo nimumumanukane mumuzanire iwanje. Uyu munsi aramenya ko i Samariya hari umuhanuzi w'Imana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Namani ngo aramanuka, ngo amanukana n'amagare ye n'amafarashi, ngo agera ngo imbere y'inzu ya Elisa. Bwana asifiwe. Elisa ngo arasohoka areba Namani, ngo aramubwira ngo Namani we, manuka ugenda wibire muri Yorodani inshuro 7 gusa urakira ibyo bibembe urwaye. Namani nawe kubera ko yari umugabo w'icubahiro w'umunyamaboko kandi w'intwari, yumva ibyo bintu ntibishoboka. Aramubwira ngo Elisa we, narinzi kuri busohoke ibiganza byawe ukabirambika hejuru yanje ukabasha kumpumanura, kurambwira ngo manuke nyibire mu ruzi rwa Yorodani. Aramubwira ngo iwacu hari inzuzi nziza zifite n'amazi meza kurusha ya Yorodani, nabasha kwiyuhagiramo kandi nkabasha gukira. Bwana asifiwe. Hallelujah. Namani ngo arababara cyane, arivumbura. Bibiliya zivuga ngo Namani yarivumbuye. Bwana asifiwe. Namani ngo aragenda yivumbuye ngo asubirayo, yumva ko ibyo bintu bidashoboka. Hey, Bwana asifiwe. Amen. Ariko ngo abagaragu be bari bari kumwe, ngo bageze mu nzira bamuha inama, ngo baramubwira ngo Namani we, iyo akubwira ikintu gikomeye ntiwari kugikora. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amina. Amen. Namani ngo ategera abagaragu be, ngo baramubwira ngo mwami iyo akubwiye ikintu ucoroheje, kwibira muri Yorodani gusa ukabasha guhumanuka icyo gusa, iyo gusaba ibiguzi byinshi ntiwari kubikora. Bwana asifiwe. Amen. Namani ngo arabumvira asubirayo, yumvira ijwi ry'Imana. Bwana asifiwe. Amen. Namani ngo aramanuka aragenda ngo yibira muri Yorodani. Inza ntekereza ko wenda yari afite gushidikanya, niko kubikora kugira ngo arebe ko bikunda. Aramanuka ngo aragenda yibira muri Yorodani. Inshuro ya mbere abona ntibikunze, iya kabiri abona ntibikunze. Bwana asifiwe. Amen. Ariko ngo agere ku nshuro ya 7 Namani ngo aribira, ngo aza kwiburuka, ngo abona umubiri wahindutse nk'umwana muto, ngo asanga yahumanutse. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kumvira ijwi ry'Imana bigutera gukira, bikuzanira gukira. Hallelujah. Ibyari bibasa umutima wawe ukareka kwinangira, ukumvira ijwi ry'Imana, ukumva inkomanga y'Imana mu mutima, ukabasha gukira. Bwana asifiwe. Amen. Namani ngo amaze gukira yatekereje ikintu akorera Elisa, ngo arabitegura arabijana, kubera ko Elisa yari umukozi w'Imana, ngo yanga kwakira ikiguzi, yanga kwakira ituro, kubera ko yasobanukiwe neza ko ingororano ziwe ziri ku Mana, ngo yanga kwakira iryo turo. Bwana asifiwe. Namani ngo aratangara cyane, ariko ngo agubwa neza, atekerereza abantu ko nta yindi Mana
uretse iyo mana yaboneye muri Isirayeli i Samariya. Aravuga ngo nta n'iyindi mana ikwiye gutambirwa ibitambo. Afata umwanzuro wo kuzaza atambira iyo mana yabonye ko azaza yitambira ibitambo. Bwana asifiwe. Namani ngo akimara kugenda, Elisa yari afite umugaragu we witwa Gehazi. Gehazi ngo arebye ibintu Elisa akoze, kwanga ikiguzi, Gehazi ngo arareka ngo Namani ngo amare kwerekera yagiye. Gehazi aramukurikira. Bwana asifiwe. Hallelujah. Gehazi ngo aragenda akurikira Namani ngo ashike, aramubesha ngo haraba abahungu, ngo abana babiri b'abahanuzi baje iwabo, ashaka bya biguzi Namani yahaye Elisa arabyanga. Gehazi arabikurikirana aja kubizana, Elisa atabizi. Bwana asifiwe. Ngo amaze kubizana ngo arabijana, Namani ngo yamuhaye n'abagaragu be ngo baramuherekeza, barabijana. Ariko Gehazi abonye bagiye kugera ku rugo ngo arabibaka, basubira inyuma, ngo arabijana mu nzu, ngo arakinga. Ngo arangije arasohoka, ngo aje iruhande rwa sebuja Elisa. Bwana asifiwe. Amen. Yibwira ko Elisa nta kintu azi, ariko kubera umwuka wari muri Elisa yagendanye na Gehazi kugeza ahuye na Namani, amwaka bya biguzi arabimuha, aramubwira ngo Gehazi we twajanye nawe, Namani aguha ikiguzi, aguha n'abagaragu be baraguherekeza. Duha Imana icubahiro. Hallelujah. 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 Bwana asifiwe. Amen. Baramubwira ngo Gehazi we najanye nawe, nabonye n'ibyo wakoze byose, nabonye nuko baguherekeje, nabonye naho wabishize. Aramubwira ngo guhera uyu munsi ibibembe bya Namani bikugiyeho wewe, kandi bizakokama n'uruzaro rwawe bizagukurikirana umuvumo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Gehazi ngo ahita abemba ako kanya, umubiri we ngo urahinduka, kubera ko yakurikiye ikiguzi. Bwana asifiwe. Amen. Ibibembe tubishize mu buzima busanzwe twakumva ko ari uguhumana k'umubiri, ariko tubijane tubishire mu buryo bw'umwuka. Bwana asifiwe. Amen. Ibibembe bisobanura icaha. Bwana asifiwe. Hari ibintu nka bingahe nasanze ari ingaruka z'icaha. Bwana asifiwe. Amen. Iyo wakoze icaha cyanduza ubuzima bw'umuntu kikamushira kure n'Imana. Kuko Elisa na Gehazi bari bameze, tubishire mu buryo bw'umwuka, Gehazi yarabanye na Elisa nk'umugaragu na sebuja, ariko kubera ko yakurikiye ibiguzi, yakoze icaha, yatandukanye na Elisa, kandi ngo bamare gutandukana arabemba, arahumana. Bwana asifiwe. Izo ni ingaruka z'icaha. Ikigira kabiri, icaha naje gusanga ari ikintu gitangirira mu mutima. Ibibi biri mu mutima nivyo bituma dukora ibyaha. Bwana asifiwe. Amen. No kuvuga ngo ikintu cyose wagambire kikaba kiri mu mutima, ico ni icaha. Ikindi, icaha gitandukanya umuntu n'Imana. Iyo wakoze icaha utandukana n'Imana. Uba wiyambuye umwambaro wari wambaye, ukiyambika undi mwambaro, ukaba kure n'Imana yawe. Bwana asifiwe. Amen. Ikindi, iyo wakoze icaha utakaza umubano wawe mwiza n'Imana. Bwana asifiwe. Uba ukomeje kwigirayo uja kure n'Imana. Ikindi, iyo wakoze icaha
hari igikuta uba ushize hagati yawe n'Imana, taho mwokongera guhurira keretse wumviye ijwi ry'Imana ukagira inkomanga ku mutima bikakuzanira gukira. Bwana sifiwe. Amen. Duha Imana icubahiro. Hallelujah. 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 Mwanga icyaha mugendere kure n'icyaha. Umuvandimwe wabwirije Imana imuha umugisha. Amen. Yavuze ku biranga umuntu wa kamere. Numvise byenda guhura n'iri jambo kuko byose biraganisha ku cyaha. Bwana sifiwe. Amen. Ubusobanuro bwa Gehazi, ingeso mbi zagaragaye kuri Gehazi. Ikintu ca mbere, Gehazi yagize irari. Bwana sifiwe. Amen. Yifuje ibya Namani kandi shebuja yabyanze. Ni ukuvuga ngo niba muri wewe ukigira irari watandukanye n'Imana. Niba hari irari riryamye mu mutima wawe, mu bugingo bwawe, watandukanye n'Imana. Nta bwiza bw'Imana bukuriho. Wakunze iby'isi. Bwana sifiwe. Amen. Ikintu ca kabiri nuko Gehazi yabesha. Yaragiye ngo agere kuri Namani amubesha ko Elisa akeneye impano ca kiguzi. Ariko abantu bagira ingeso yo kubesha. Umwuka wa Gehazi ubarimo kandi batandukanye n'Imana. Hallelujah! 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 Abantu bikure mu mwuka wa Gehazi, umwuka wa kubesha ukitandukanya n'Imana yawe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Icya gatatu, Gehazi yaribye. Yafashe ibintu bitaribye kuko ntabwo ari we Namani yari yabigeneye, ariko yarabifashe. Bwana sifiwe. Amen. Buriya hari ijambo bajya bavuga ngo ibyaha byose birangana. Bagaza batubwira ngo uwibye ngo isindano, ngo n'uwibye ingamiye byose ni kimwe. Bwana sifiwe. Hari akantu kaje ku bantu bakora ino, bakorera abandi, bakiba. Bamara kwiba baragenda barasigiza, bashaka izina ryiza ngo ni ukugavura mu buryo bitumvikana, ariko ni ukwiba. Ibyo ufite, ibyo uhaye utwara si ibyawe. Menya neza ko umwuka wa Gehazi ukurimo. Bwana sifiwe. Hallelujah. Ikindi kiranga Gehazi, umwuka wa Gehazi ni ukutanyurwa. Nubwo yari hafi ya Elisa nk'umuhanuzi, Gehazi ntiyigeze anyurwa n'ibyo bari bafite. Bituma akurikira ikiguzi ca Namani, bimuviramo gupfa mu buryo bw'umwuka. Arabemba. Twabishize mu buryo bw'umwuka. Bwana sifiwe. Amen. Niba uzi ko ufite ibyo bintu, uwo mwuka wa Gehazi warapfuye mu mwuka. Bwana sifiwe. Tukiriho. Icya gatanu ni ukudatinya Imana. Ntiyitaye ku kubaha Imana, yitaye ku nyungu ze bwite. Gukunda iby'isi nta mumaro bidufitiye. Bwana sifiwe. Amen. Nagira ngo tubazanye, ufite uwuhe mwuka? Ufite umwuka wa Elisa cyangwa ufite umwuka wa Gehazi? Waba warabemze? Waba ufite umwuka wari kuri Namani? Guhumana kwa Namani kwaba kukuriho? Bwana sifiwe. Amen. Twaje gusanga umuti gusa ni ukumvira ijwi ry'Imana bikakuviramo gukira. Reka kwinangira, reka kunangira umutima. Niba ugifite umutima nama ukomanga muri wowe, emera wumvire iryo jwi ry'Imana, ubashe kubatuka, uve mu bubata bwa Satani. Hari ijambo rivuga ngo Bwana sifiwe. Hallelujah. Nuko rero
uzasuka ngo umwuka wanje ngo ku bantu bose abahungu n'abakobwa. Haleluya, haleluya. Avuze ngo bazerekwa, abakambwe banyu ngo bazarota, ngo n'abasore banyu bazahanura. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Gisubi, mwumvise ko mugomba kwerekwa mugahanura kubera imbaraga z'Imana. Ni ijambo ry'Imana ribivuze. Yavuze ngo abahungu banyu n'abakobwa banyu bazerekwa, abasore banyu bazahanura, abakambwe banyu bazarota. Bwana asifiwe. Ariko se ushobora kurota, ushobora guhanura, ushobora kwerekwa urimwo umwuka wa Gehazi, warabaswe, hariho ibintu byakubase mu mutima. Ntabwo umwuka wera w'Imana akorana n'abafite iyo myuka, arabaza akakweza agasohora ibidakwiye akimika Imana. Ntabwo umwuka wera akorera mu mutima wanduye. Hari agatabo ka moyo wa mutu, Bwana asifiwe, Amen. kaza kerekana umutima utarimwo umwuka wera. Haba harimo ibintu bibi, ingurube, imbwa n'ibindi bisa nabyo. Kandi aho hantu mwuka wera w'Imana ntiyohaba. Mwuka wera w'Imana yangana n'icyaha. Mwuka wera w'Imana yangana na kamere. Mwuka wera w'Imana ntazaharikanwa n'ibigirwamana. Hayi, Bwana asifiwe. Amen. Yaravuze ngo ndore ndaza vuba, nzanye ingororano kugira ngo ngororere buri wese bikwiranye n'ibyo yakoze. Aravuga ngo uwandura nagumye yandure, n'uwezwa agume yezwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Wakwandura igihe cy'Imana nikigera cyo kugaruka ntazareka. Bwana asifiwe. Azakugororera neza ibihwanye n'ibyo wakoze. Bwana asifiwe. Amen. Hari ijambo rivuga ngo uwibwira ko ahagaze ngo yirinde atagwa. Hayi Mana we, haravuga ngo mbese umuco n'umwijima bizahurira he? Wo twishushanyaho ufite umwuka wa Gehazi wo kwiba, wo kubesha, wo gukora n'ibindi bisa nabyo ntitubimenye. Ariko mwuka w'Imana, mwuka w'Imana, mwuka w'Imana aza kubona akakurangiza, akabona warimuye Imana mu mutima wawe, ukimika ibigirwamana. Naho watwifatira, naho wasambana ukazamuka ku gatuti, naho wasambana ugatambira Imana, naho wasambana ugakora n'ibindi, ariko Imana izi kureba ikakugaya, ikakugaya, ikakugaya. Ayi Imana we, Bwana asifiwe. Amen. Ariko icyo mwuka wera w'Imana yishimira nuko abona mu mutima wawe ari Imana yonyine irimo, ukagendana na mwuka wera, ugasabana n'Imana, ugasenga, kubera ko nibyo by'ingenzi muri ubu buzima. Hari ikintu abantu benshi baza bibwira ko kugaragarira mu maso y'abantu ko bakorera Imana cyangwa bamenye Imana ari byo bikwiye. Umuntu uzi utinya gukora icyaha akihisha, umushumba atamubona cyangwa umukristo mugenzi we babana mu itorero cyangwa umuturanyi we, ariko ntiyibuke ko Imana ihaye imureba. Bwana asifiwe. Amen. Haracyari ba Elisa mu itorero ry'Imana, nubwo batakubwira ko bagendanye nawe iriya wagiye iyo, mwuka w'Imana aza gutambuwa akakwerekana, ariko tugategereza neza ko hari inkomanga yaba mu mutima wawe. Imana nta cyaha wakora ngo ureke kukubabarira. Bwana asifiwe. Amen. Aho waba uri hose, gusa pfa kuba hari inkomanga iri mu mutima, ukikubita imbere y'Imana ukamubwira ngo data mbabarira. Bwana asifiwe. Amen.
mwibire mu maraso ya Yesu, mwibire muri Yorodani kugira ngo mubashe gukira. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Yorodani tuvuga ni amaraso ya Yesu. Niba ntaca amaraso ya Yesu arakora mu buzima bwawe, uracari kure n'Imana. Niba wumva nta gaciro k'amaraso ya Yesu ku buzima bwawe, uri kure n'Imana, uri kure y'ubwiza bw'Imana. Bwana sifiwe. Amen. Yorodani ni Yesu we, damu ya Yesu yatakaswa we. Yorodani ni Yesu we, damu ya Yesu yatakaswa. Yorodani, ai, damu we, ai, Yorodani we, turanga ni Yesu we, damu ya Yesu. Yorodani we, Yorodani, damu we, ai, Yorodani we, Yesu we, damu ya Yesu. Yorodani we, Yorodani we, Yesu we, damu ya Yesu. Yorodani we, Yorodani, Yesu we, damu ya Yesu. Yorodani, Yorodani we, Yesu we, Hallelujah! Hallelujah! Bwana sifiwe. Iyo wibiye mu maraso ya Yesu, Mwuka wera w'Imana akakubamo, aza kontorora ururimi rwawe. Ego. Bwana sifiwe. Amen. Akigarurira umutima wawe, akaguha kumenya kwicisha bugufi, akaguha kumenya kubana n'abandi. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Hallelujah. Ariko iyo Mwuka wera w'Imana ari kure nawe, biza bigaragara mu mivugire yawe, mu migendere yawe, mu mikorere yawe, biragaragaza uriwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Dore umurezi Satani arazerera nk'intare, ashaka kubakura mu gakiza, ariko ijambo ry'Imana ridukangurira kuba maso. Ijambo ry'Imana rituganze. Amen.